Ok, noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom saib los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Xws li ntawm no kuv yog Zeb Thoj. Ces hnub no kuj yog hnub vas thib 20 lub 1 hlis ntuj xyoo 2018 lawm. Ces xws li hnub no kuv kuj tau rov qab los yom, rov qab los txog ntawm tus kws tswb no, rov qab los saib tus kws tswb thiab. Qhov nqa tus khaub ncaws ntawm no uas yog ib tug tij laug lub npe hu Ntaj Thoj no yom, koj kuj tau kom kuv pab nqa tus khaub ncaws coj los rau tswb yom. Ces yog ntawm hnub no kuv thiaj li rov qab los ntsib tus kwv no thiab nqa tus khaub ncaws no coj los rau tus kwv ntawm no. Ces thov txim ntau ntau na yom, tus tij laug tshwj xeeb yog tus tij laug Ntaj Thoj yom. Xws li cov khaub ncaws no koj kuj muab rau kuv tau ntev kawg nkaus li lawm, koj twb muab kuv thaum lub 11 hlis xyoo 2017 ntawd lawm yom, tab sis mas vim tsis muaj sij hawm li ces kuv thiaj tsis tau nqa los rau tus kwv. Ces hnub no yom, kuv thiaj los txog ntawm no thiab nqa cov khaub ncaws no los rau tus kwv no, vam thiab siab tias koj tus tij laug koj yuav tsis xav li cas thiab yuav zam lub txim pub rau kuv kwv thiab yom, vim deb deb thiab ces kuv thiaj tsis tau los, ces zaum no kuv thiaj li nqa cov khaub ncaws no los rau tus kwv ntawm no. Ces hnub no kuv coj nej rov qab los ntsib tus kwv tswb tsis pom kev ntawm no dua thiab ho los nrog nws tham thiab yuav muab cov khaub ncaws coj los, muab coj los rau nws yom. Ces nyob zoo tus kwv tswb yom. Ces xws li cov khaub ncaws ntawm no, cov khaub ncaws ntawm no yog ntawm no ib tug tij laug Ntaj, lub npe hu Ntaj Thoj yom, muab los rau koj. Kuv muab thau, kuv muab thau tau nej saib tias nws puas muaj txhua yom. Xws li ntawm no yog ib lub ris, lub no yog, no yog ob lub ris na. Ces ntawm no yog peb lub ris no yom, peb lub ris thiab peb lub tsho na. Ntawm no yog peb lub ris, ntawm no yog peb lub tsho. Lub no lub tsho, ntawm no peb lub tsho na, li nej qhov nej pom no, ntawm no peb lub tsho na. Ntawm no yog peb lub ris. No yog ib lub, no yog ob lub, peb lub no na. Ces lub no na kuv muab rau tus kwv tswb yom. Ces cov khaub ncaws ntawm no na tus kwv tswb Thoj yom, cov khaub ncaws no yog ib tug tij laug, tij laug no peb cov kwv tij Hmoob Thoj thiab, lub npe hu ua Ntaj no, tus Ntaj xeem Hmoob Thoj nyob rau lub teb chaws Australia yom, nyob rau teb chaws Australia hauv lub state Canberra no yom. Ces nws kuj pom txog tias thaum nws pom koj zaj video thaij koj, peb thaij koj tshuab qeej na ces nws pom ces nws kuj hlub tshua txog koj ces nws kuj tau sau ntawv rau kuv ces thaum lub 31 yom, ces nyob rau Xeev Khuam ces nws kuj tau los tid ces nws kuj tau hu kuv thiab, ces thiaj hu kuv ces thiaj nqa cov khaub ncaws no los rau kuv kom pab nqa rau koj. Ces cov khaub ncaws na ces hnub no kuv nqa los muab rau tus kwv tswb no lawm. Es zoo siab thiab ua tsaug ntau yom. Muaj dab tsi no los peb mam li ho ntsib rau tus kwv tswb seb tus kwv tswb ho muaj lus ua tsaug cas rau tus tij laug Ntaj Thoj yom. Nyob zoo yom, hnub no kuv kuj zoo siab ntau hab, kuv tau txais tus tij laug Ntaj Thoj cov khaub dluag nws muab rau kuv yom, kuv kuj zoo siab kawg. Kuv xav tsis txug has tas nyob rau huv nplaj teb huv lub qab ntuj khwb no yuav tsis muaj tug hlub tshua txug kuv no tab tus tij laug hov nws kuj pum txug kuv txuj kev tsis pum kev hab nws kuj pab los peb cev khaub dluag nws rau kuv hab kuv kuj zoo siab kawg rau nws. Txawm has tas kuv pab tsis los nws ntab qhov twg los kuv yuav ncu ntsoov nws tus txaj ntsug mus tag ib sim neej. Es kuv thov foom ib lug lug zoo rau nws, thov kom nws tsuas ntsib rau txuj kev noj qab nyob zoo xwb. Nws mus khwv ua tsawg los kom tau ntau, tu tub tu kiv los kom lug puv tsev, ua qoob los kom lug puv txhab, khwv nyaj los kom lug puv nab. Es kuv thov ua tsaug li hov rau tus tij laug Ntaj Thoj hab kuv thov ua tsaug rau tus tij laug Zeb Thoj nws pab nqa cov khaub dluag lug rau kuv. Yog tas tsis muaj nws ces cov khaub dluag no twb lug tsis txug no tab yog twb muaj nws es kuv cov khaub dluag no lug txug no ces kuv thov ua tsaug ntau rau tus tij laug Zeb Thoj hab tus tij laug Ntaj Thoj nws tau muab cov khaub dluag no lug rau kuv. Kuv thov ua tsaug rau tus tij laug Ntaj Thoj hov, nws mus ua dab tsi los tsuas muaj yeej xwb, tsis muaj swb li, tsuas muaj lo lus xwb, tsis muaj poob li na hab. Thov ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug Zeb Thoj es nws pab nqa cov khaub ncaws lug rua kuv tes thov tsaug rua nwg. Muaj dlaab tsi los tsuas muaj yeej hab, tsi muaj swb le tsuas muaj loj xwb, tsi pub kuas muaj poob le ntag. Kuv thov foom ib lub lug zoo le no rua tug tij laug Zeb Thoj hab tug tij laug Ntaj Thoj na. Ok, ces dhau ntawd mus kuj yog tias muab cov khaub ncaws rau tus kws tswb thiab tus kws tswb ho ua tsaug rau tus tij laug Ntaj Thoj yom. Ces kuv ua tsaug ntau rau tus tij laug Ntaj Thoj yom, koj kuj tsis cia li, koj kuj tseem yuav tau ib lub ris pub rau kuv thiab. Yog ntawd kuv thov ua koj tsaug ntau thiab tsis tag ntawd koj tseem hlub tshua txog tus kws tswb no, koj tseem yuav tau cov khaub ncaws los pub rau nws thiab yom, koj kuj ho yuav tau lub los rau kuv thiab. Ces xws li coob leej ntau tus yom, nej kuj tau noog txog kuv txog ntawm tus kws tswb no, xws li nej kuj noog ntau yam ntau tsav tias tej tug yom nyob rau ntawm tej tug kuj noog txog tias ua li tus kws tswb no nyob rau qhov twg no yom. Ces nej paub lub zos tsis tseeb tias nyob rau qhov twg thiab. Muaj tej tug nej kuj xav hu nrog tus kws tswb no tham kiag yom, tab sis vim tias yav tag los nyob rau kuv zaj video dhau pais ntawd no ces kuj tsis tau thaij, tsis tau qhia txog npawb xov tooj tias npawb xov tooj hu li cas thiab tsis tau qhia tseeb yom. Ces ntawm hnub no kuv rov qab los qhia ib zaug ntxiv tias tus kws tswb ntawm no nyob rau lub zos Huab Nis na yom, los yog lub zos Nooj Qhas nyob rau sab Xam Tawb Xeem Maus Phas no. Ces txuas ntxiv no mus kuv yuav coj nej mus paub txog tias kws tswb los tus npawb xov tooj yom, ces kuv yuav kom tus kws tswb no qhia tus npawb xov tooj rau nej. Tom ntej no yog tias nej muaj dab tsi los nej tsis hu rau kuv los yog nej tsis tas sau ntawv rau kuv los tau, nej hu ncaj qha rau tus kws tswb no tham. Es nej muaj lus dab tsi, nej xav pab dab tsi los yog tias nej xav nrog nws tham kiag tias ua li puas muaj tseeb li cas li cas yom, ces kom nej ho ntseeg siab thiab. Yog li ntawd, txuas ntxiv no mus kuv kom tus kws tswb no qhia txog tus xov tooj rau nej. Tom ntej no yog tias ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus tsis tias nej nyob rau teb chaws twg los nyob rau qhov twg kav liam yom, yog nej leej twg ho xav tias nej xav hu nrog nws tham no los thiaj li yooj yim rau nej, ho nej xav nrog kuv tham no los thiaj li hu tau rau kuv los yog hu tau rau tus kwv yom. Ok, yog li ntawd ces tus kws tswb koj tus xov tooj yog li cas yom, koj sim qhia rau cov saib sawv daws los hais leej twg tej zaum muaj tej tug lawv kuj pom koj cov video los tej hlub tshua txog koj, tej zaum lawv kuj xav hu rau koj yom, xav hu nrog koj, hu kiag nrog koj tham tab sis mas lawv tsis laib koj tus xov tooj ces lawv yuav hu rau kuv tab sis mas kuv ho nyob deb qhov thiab no ces tej zaum lawv kuj xav nrog koj tus ua kwv tham kiag no yom. Ces koj qhia koj tus xov tooj rau lawv es muaj sij hawm los yog tias lawv pom koj thaum twg, tus twg los xav hu lub no los lawv hu ncaj qha rau koj nrog koj tham kiag yom. Ces kuv tus xov tooj tes li no na, kuv tus xov tooj tes 03097681273, es yog leej twg hu rau kuv los tau txhua lub sij hawm ntag. Kuv tus xov tooj 03097681273. Kuv tus xov tooj tias li no, yog leej twg txaus sab hu rau kuv los tau mas, leej twg txaus sab pab dlej sab li cas rau kuv los tau, hu rau kuv tau txhua lub sij hawm na. Ces xws li ib tsoom saib sawv daws yom, xws li nej twb paub tus kwv no tus xov tooj lawm, yog txuas ntxiv no mus yog nej leej twg ho xav tias nej muaj dab tsi nej xav nrog nws tham los yog tias xav muaj kev xav pab dab tsi nej ho hu ncaj qha rau nws los tau. Hu ncaj qha rau tus kwv no es nrog nws tham tag nej mam li ho muab qhov khoom pab ntawd khoom plig ntawd muab rau kuv, kuv mam pab nqa rau tus kwv no los tsis ua cas na yom. Nej nrog nws tham ua ntej kom nej ntseeg siab, nej cais ua ntej tias kuv yeej tau nrog nws tham kiag lawm ces nws nyob qhov no thiab nws hu li no tab sis mas tus yuav nqa los es nej kom kuv pab nqa los tau na. Tsis yog tias nej xa rau nws xwb, tsis yog tias kuv hais li no nej xa rau nws xwb, nej yuav tias tsam kuv ho tsis xav xa na yom, tsis yog li ntawd na yom. Ces nej muaj dab tsi los nej hu nrog nws tham tau, los yog nej xav pab dab tsi no los nej no ho hu nrog nws tham tag hu rau kuv, nej xav pab yam khoom zoo li cas khoom plig zoo li cas los nej xa rau kuv, kuv mam pab nqa rau tus kwv no tau ib yam yom. Ces li ntawd zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom saib sawv daws vam thiab cia siab tias nej pom qhov video no lawm nej yuav tsis xav li cas thiab. Tshwj xeeb yog tus tij laug Ntaj Thoj yom, xws li koj tau muab cov khaub ncaws rau kuv yom, peb cev khaub ncaws koj yuav los ces koj yeej muab rau kuv ntev ntev kawg nkaus lawm tab sis mas vim yog tias tsis khoom li ces kuv twb tsis tau xa los yom. Ces twb yog koj twb muab rau kuv thaum lub 11 hlis twb yog 12 hlis, ces twb yog ob hlis los yog lawm na. Ces kuv vam thiab cia siab tias koj tij thiab zaum koj zam txim pub rau kuv kwv thiab, vim yog tias kuv los kuv kwv los kuj tsis khoom thiab ces deb deb thiab ces kuj tsis tau los yom. Yog li ntawd hnub no mam li ho nqa los txog los vam thiab cia siab tias koj tij koj pom los koj yuav tsis xav cas, txawm lub sij hawm ntev zog los koj yuav tsis xav cas rau kuv kwv yom. Ces zoo siab thiab ua tsaug ntau. Tij laug Ntaj Thoj yom, koj kuj tau hais tias kuv tau rov qab los ntsib tus kwv no no ces koj faib los luag kom kuv pab hais rau tus kwv tias kom tus kwv rau rau siab kawm qeej tshuab qeej kom tau zoo tshaj qhov qub no yom, los tau zoo tshaj qhov uas koj pom ntawd no na. Ces tom ntej no tej zaum kuv coj nej mus saib tus kwv Tswb no rov qab tshuab ib zaj qeej rau peb mloog yom. Ua ntej no ces kuv yuav thov lug tshuab ib zaj qeej pub rau mej suav dlawg tau saib tau noog yom. Tshwj xeeb tshaj yog tus tij laug Ntaj Thoj ne, kuv yuav thov lug tshuab ib zaj qeej rau koj tau saib hab tau noog. Es kuv tshuab ces kuv yuav tshuab ntiv tuab si ces kuv mam li tshuab moog rau zaj os, tab ntiv ces tsis zoo pav na, ntiv ces tsis zoo pav heev ces kuv yuav thov pav zaj xwb na. Tuag nyuj qeej, tuag nyuj qeej nyob rau ntuj txug, hov twg yuav rau zog txug ntawd ib. Pib yuav, pib yuav has pum qus nas, xeeb pib zos sab tsis tas, xeeb pib yeej sab tsis kheev. Pum qus nas ib leeg tub cov leeg kiv yuav moog thov ib leeg txwv neej. Nyob kiv dlej yuav moog thov ib leeg txwv yaig nyob kiv dlaab. Ib leeg txwv neej yuav tus poob, ib leeg txwv yaig le tus txug. Ib leeg txwv neej yuav ntom neej qus lag moog nto ntuj tsob lug txug tsev. Pum qus nas xeeb qus zos kuj muaj poob, xeeb qus yeej kuj muaj lug. Pum qus nas xeeb qus zos yuav tu sab, xeeb qus yeej yuav tu paab. kuv tshuab zaj qe no rau peb mloog tag lawm hab peb saib tag lawm yom. Tuaj tom ntej no mus kuv yuav thov lug has ib zaj lug tshoob pub rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, tug hlub tug yau mloog. Es yog tas leej twg nyam no los kuj kawm mloog, yog tug tsis nyam los kuj tsis ua caag hab yom. Tis yuav neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tis yuav hais zoo li kws pum li na, yawg li txwv txav li ci yawg xaav nyaab tso quav tsw, nyob xaav nyaab ntshe yawg tso kuv qhov nug tis no, nyob xaav nyaab no yog tis yuav neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tis yuav hais zoo li kws pum li na, yawg li txwv txav li ci yawg xaav ntxhais tso quav tsw, nyob xaav ntxhais ntshe yawg tso kuv qhov nug tis no, nyob xaav ntxhais no yog tis yuav neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tis yuav hais zoo li kws kuv qhov nug tis ces tso xaav kuv nkaus kws kuv mus moog txug ntsaag tas ntsaag li tug tub xaav tsis pum tau quav tsw xaiv tub pum tau tug koom nplag moog nce quav nplej ces kuv na kws kuv txwv tom u dlaab qhov ntsug zoo zug tub tus hauv tau kuv nkaus kws kuv mus tug ntsug mas fuab xyw tes tub lawm thaub li thaub ntxub no yog tis yuav neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tis yuav hais zoo li kws kuv qhov nug tis ces tso xaav kuv nkaus kws kuv mus moog txug ntsaag tas ntsaag li tug tub tsis pum tau quav tsw xaiv tub pum tau tug mi koom nplag moog nce quav txhuv tes kuv na kws kuv txwv tom u dlaab qhov ntsug zoo zug tub tus hauv tau kuv nkaus kws kuv mus tug ntsug mas fuab xyw tes tub lawm thaub li thaub ntxub no yog tis yuav neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tis yuav hais zoo li kws kuv xaav kuv nkaus kws kuv mus ces tso xaav moog txug tes moog yaj kab kov xaav moog cov nkaus kuv na kws kuv txwv tom u tug moog ncig dlaab no yog tis yuav neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tis yuav hais zoo li kws kuv xaav kws kuv nkaus kws kuv mus ces xaav moog txug tes moog yaj ncuv kov tso xaav moog txug kuv na kws kuv txwv tom u tug moog ncig qhov no yog tis yuav neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tis yuav hais zoo li kws kuv nkaus kws kuv mus ces moog txug kuv na kws kuv txwv tom u tes ntshe yuav tsis khaws li nkaus. Tsaab qwm tshuab nyam mi tsaab moog qwm tshuab kuv ntshe tsis cheb. Kuv txuj dlhau tso quv taag tes ntshe kuv nag kws kuv txwv tom ub rau tug sab tug xwm ywg tas. Wb leeg nyaab no ntshe yuav tsis yog leeg nyaab moog tug dlaab no yog tias neeg yuav hauv si lawm. Hauv si lawm hais tias yuav hais zoo li nkaus khwv kub mus ces mus txug kub nas khwv kub txwv tau ub tes ntshe. Yuav tsis khaws li nkaus tsab qwv tshuab nyam mi tsab moog qwv tshuab kuv tsis cheb qus. Tag dlhau rov qus txuj tes ntshe kuv nas khwv kub txwv tau ub rau tub sab tub xwb ywg tas. Wb leeg nyaab nuav tes ntshe yuav yog leeg nyaab moog. Wb leeg nyaab nuav tes ntshe yuav tsis yog leeg nyaab moog tus qhua nuav yog tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo li kws. Kub nkaus khwv kub mus ces mus txug kub nas khwv kub txwv tau ub tes ntshe. Yuav khaws li nkaus tsab qwv tshuab nyam mi tsab moog qwv tshuab kuv ntshe yuav cheb qus txuj dlhau rov qus taag tes ntshe. Kub nas khwv kub txwv tau ub rau zoo sab tub xwb ywg tas wb leeg nyaab nuav ntshe yuav yog leeg nyaab moog tus dlaab nuav yog tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo li kws. Kub nkaus khwv kub mus ces mus txug kub nas khwv kub txwv tau ub tes ntshe yuav khaws li nkaus tsab qwv tshuab nyam mi tsab moog qwv tshuab kuv ntshe yuav cheb qus tag dlhau rov qus txuj tes ntshe kuv nas khwv kub txwv tau ub rau zoo sab tub xwb ywg tas wb leeg nyaab nuav tes ntshe yuav yog leeg nyaab moog tus qhua nuav yog tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo li kws. Kub nkaus khwv kub mus ces mus txug kub nas khwv kub txwv tau ub tes ntshe moog tus tsam los ntshe yuav tsis yog tsam moog plhaub xub. Kub nas khwv kub txwv tau ub rau tub sab tub xwb ywg tas wb leeg nyaab nuav tes ntshe yuav nkim wb tug tsam laug tsam moog qaab nkaug nuav yog tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo li kws. Kub nkaus khwv kub mus ces mus tub tsam los ntshe yuav tsis yog tsam moog qaab khaab kub nas khwv kub txwv tau ub rau tub sab tub xwb ywg tas ntshe wb leeg nyaab nuav tes ntshe yuav nkim wb tug nyam laug nyam moog qaab naav nuav yog tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo li kws. Kub nkaus khwv kub mus tes mus txug kub nas khwv kub txwv tau ub tes ntshe moog tub tsam los ntshe yuav yog tsam moog plhaub xub. Kub nas khwv kub txwv tau ub rau zoo sab tub xwb ywg tas wb leeg nyaab nuav tes ntshe yuav tsis nkim wb tug tsam laug tsam moog qaab nkaug nuav yog tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo li kws. Kub nkaus khwv kub mus tes mus txug kub nas khwv kub txwv tau ub tes ntshe moog tub tsam los ntshe yuav yog tsam moog qaab khaab kub nas khwv kub txwv tau ub rau zoo sab tub xwb ywg tas ntshe wb leeg nyaab nuav tes ntshe yuav tsis nkim wb tug nyam laug nyam moog qaab naav nuav yog tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo li kws. Lus tes ntshe lus tsis, lus no lus tsis hais, lus haus lus tsis laig. Kuv qhua nug tim ces kuv no kuv yuav hais, kuv haus kuv yuav laig, hais laig pem dab hau hawv tsov es ntsaum tos es. Kuv niam kwv kuv txiv tos no dlaab ntsoog cov dlaab ntse le khaws tau no no yuav tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo ne kws. Lub tes ntsws lub no lub tsis hais, lub hau lub tsis laig, kuv qhov hnub tim ces kuv no kuv yuav hais kuv hau, kuv yuav laig kuv hais laig peb dlaab hau hawv tsov ces tsoom es kuv niam kwv kuv txiv tos no dlaab ntsoog cov dlaab ntse le khaws tau yoos no yog tias neeg yuav hauv si lawm, hauv si lawm hais tias yuav hais zoo ne kws. Lub tes ntsws lub txawm no ntsug txawm hais txawm hau ntsug txawm laig, lub hais laig qub lag lub tos pem moos tsoob huab nco es hais laig lub zeem tsoo suab quv dlawg txhub caug cov txhub caug qhov kuv qhov hnub tim ces kuv txawm no ntsug tsis txawm hais txawm hau lub tsis txawm laig, lub hais laig qub lag lub tos pem moos tsoob huab nco hais laig tshee le nyob cum le puag le txwv dleb tuam nqe khawb tsuag zoo le kws. Lub tes lub txawm no ntsug txawm hais txawm hau ntsug txawm laig, lub hais laig qub lag lub tos pem moos tsoob ncaim hais laig lub zeem tsoo suab dlawg txhub caug cov txhub caug sai, kuv qhov hnub tim ces tsis txawm no ntsug txawm hais txawm hais lub tsis txawm laig, lub hais laig qub lag lub tos pem moos tsoob ncaim hais laig tshee le nyob cum le puag le txwv dleb tuam nqe tug tshaib no yog hais tshoob tes zem zog poob hais kuv zem zog ntsug txug. Es kuv zaj lug tshoob tes lug xaus li no xwb. Txawm tas kuv has tsis yog qhov twg los thov suav dlawg zaam lub txwm pub kuv hab yog kuv vaam hab caj sab tas suav dlawg yuav tsum zaam tau lub txwm pub kuv xwb. Vim kuv los kuj tsis txawj hab es kuv lam has li no pub rua peb suav dlawg tau saib tau kawm yog es leej twg xav kawm los kawm tau, leej twg xav saib los saib tau na. Es thov muaj lug ua tsaug ntau ntau rua cov es tseem saib kuv cov video hab.